dufate nk'umugore ugasanga umugabo we yamutromfye, aho guhungira ku Mana akacavuga ngo nanje reka nje kurondera uwo mugabo nanje, niyaba umugabo ataha ijoro ukaja mu mugore ngo nanje ngo mbega yibaza ko je nanje ntashobora kuronka iyonja, urumva ugasanga Yesu arampisha, ahora ampisha, ahatamagorwa yonsanga. Yesu arampisha, ahora ampisha, yamfumbase mu kuboko. Naho ibihuta vy'amagorwa yontera cane impande zose, namenya aho nshobora kwihisha mu maboko y'umwami Yesu. Yesu arampisha, ahora ampisha, ahatamagorwa yonsanga. Yesu arampisha, ahora ampisha, yamfumbase mu kuboko. Haleluya, haleluya. Bakunzi ba Hori Kanani TV, ndanezerewe cyane kubona ndonse umwanya wo gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Bantu b'Imana turahiriwe, turahiriwe abizeye umwami araduhisha mu biganza vyiwe. Haleluya. Imbere yuko dutangura kuganira reka tubanze dusenge. Mwami Imana mukunzi mwiza, nzi kunyumva, nzi kumva isengesho ndiko ndagusenga kuko wewe haleluya, amatwi yawe yumvira abantu bose icarimwe, n'ijisho ryawe ribonera abantu bose icarimwe. Ndaguhimbaza murengeza ubugingo bwacu, ndaguhimbaza muvyeyi mwiza wuzuye impuhwe n'urukundo, ndaguhimbaza muteramyi udasinzira udahunyiza ku bwacu, ndaguhimbaza. Nta waguhungiye ko numwe wewe ngo umutera umugongo, nta n'uwakurondeye ngo umwihishe, uguhamagaye wese uramwumva kandi uramwitaba. Mukunzi mwiza wakira ishimwe tugushimiye muri iki gitondo nk'abana bawe. Nukuri amajambo ntayo turonka kwiye yo kugushimira, ariko kimwe imitima yacu urayibona, urabona amashimwe arimo. Nukuri nta kindi dukwiye gushima Imana yacu, dukwiye kuninahaza umwami wacu, tugakengurukira umufasha mwiza twahawe mpwemu yera, uyahorana natwe, uyadusengera, uyadusengesha, uyadukomeza, uyatwigisha. Mwami Imana ndagushimiye, nta na kimwe utakoze kugira ngo umwana w'umuntu abeho aguwe neza. Icubahiro cyose kibi cawe mu izina ryawe ryera, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi igice c'icenda. Turasoma umurongo w'icenda n'uw'icumi. Kandi uhoraho azoba ubuhungiro bw'abadenderezwa, azoba ubuhungiro mu bihe vy'amagorwa, kandi abazi izina ryawe bazokwizigira, kuko wewe uhoraho udahemukira abakurondera. Amen. Murumva iyi Zaburi ya Dawidi amajambo ivuze. Ndakunda Dawidi kuko Dawidi yari umuntu vy'ukuri, yari yaramenyanye n'Imana, aramenya ko ata kintu na kimwe kibaho munsi y'izuba coshobora kumukura mu biganza vy'uhoraho. Haleluya. Mu bantu baciye mu ntambara zikomeye, Dawidi arimo mu baciye mu ntambara zikomeye, ariko agenda yisunga Imana yiwe, kandi Imana arayibona. Mu bikomeye Imana yarayibonye, mu vyoroheje Imana yarayibonye. Nawe yarangwa no kuyihimbaza, yarangwa no kuyishima, yarangwa no kuyiririmbira. Haleluya. Akashingira intaha Imana. Murumva ngaha ngo kandi uhoraho azoba ubuhungiro bw'abadenderezwa. Uyu munsi ushobora kuba uriko uradenderezwa, uyu munsi ushobora kuba uriko urababara, uyu munsi ushobora kuba uriko urababazwa, kandi ukababazwa n'ubutokubabaje. Haleluya. Ariko nagira ndakubwire ngo hungira munsi y'amababa y'uhoraho. Haleluya. Hungira munsi y'amababa y'uhoraho. Uyo ntashobora kukumaramara, uyo ntashobora kugutetereza, uwo ntashobora kukwirengagiza. Haleluya.
kuko yarirahiye. Kandi murazi neza ko Imana idashobora kwemera kwivuguruza ku ijambo yavuze. Amen. Dawidi aravuga ngo kandi Uhoraho azoba ubuhungiro bw'abadenderezwa, azoba ubuhungiro mu bihe by'amagogo. Mbega we mu bihe by'amagogo uhungira hehe? Mu bihe by'umubabaro uhungira hehe? Bantu b'Imana, nasanze ibintu by'Imana Satani arabigwanya gose. Kandi je haraho mpora nibaza kubera iki abantu bari mu ngorane baja kuririra abantu, bari mu ngorane baja kurondera utundi tuntu bogira. Hari n'abaja ku bapfumu, hariho n'abari mu ngorane iyo zabananiye acarondera ibintu byo kwidroga, akavuga ati je reka nywa inzoga nyinshi nsinzire, canke abandi ati reka nywa urumogi, urumva, canke reka umva hari uburyo bwinshi, hari uburyo bwinshi. Uwundi ugasanga iyo ari mu ngorane acavuga ati jewe rero uye ko bibaye gutya, reka nanje nje gukora gutya. Dufate nk'umugore ugasanga umugabo we yamutromfye, aho guhungira ku Mana akacavuga ngo nanje reka nje kurondera uwo mugabo nanje. Niba umugabo ataha ijoro ukaja mu mugore ngo nanje ngo mbega yibara ko je nanje ntashobora kuronka iyonja. Urumva, ugasanga ikibazo uhuye naco aho kukizana ku Mana ukacurondera utundi tunjira ucamwo kugira urezoho ico kibazo. Ariko nagira ndakubwire muntu w'Imana, ni wafata ukaja gufata ikibazo cawe uhuye naco ukaja kukivuza ikindi kibazo, umva uzoba uri kuranezereza Satani. Satani azonezerwa. Satani azovuga ati mwana wanje ndagushimiye uri ntore, ahubwo akuzanire n'ibindi bintu bituma uzimira gose. Haleluya. Akuzanire. Iyo dukora ibikorwa vyiza turiko duhimbaza Imana, tuba turiko dutazira Imana, tuba turiko dushira hejuru icubahiro c'Imana. Mugabo igihe cose dukora ibikorwa bibi tuba turiko dushira hejuru Satani. Ivyo uvyumve wewe uri kuranyumva, igihe cose utari gukora ibikorwa vyiza uba uri kushira icubahiro ca Satani hejuru. Ariko igihe cose uri kurakora ibikorwa vyiza uba uri kushira icubahiro c'Imana hejuru. Haleluya. Muze muraba umuntu akora neza baravuga ati urya muntu n'umuntu w'Imana kwe. Ugira ngo baravuga ngo n'umuntu wa Satani, ariko umuntu akora ibibi murumva ikibanza ciwe. Rero umuntu w'Imana, gira ubuhungiro bwawe Imana, gira ubuhungiro bwawe Imana. Dawidi yari yarabimenye. Dawidi Sawuli yaramugwanije uburyo bwose bushoboka. Dawidi yaronse incuro zibiri Sawuli. Rimwe yagiye kwihagarika mwisenga barimwo, ingabo zibe ziramubwira ati Imana iramuduhaye, iraduhaye umwasi wacu byoroshe, kuko bari kumuniga nta n'uwari kumenya ingene vyagenze. Dawidi aravuga ati sinshobora kwica uwasize, ati kandi iyi ntambara si yanje. Hamwe novuga ngo ngira ngo ani iyi ntambara jewe nonesho, mugabo ninayirekera Imana ndabizi ko intsinzi ari yanje. Haleluya, haleluya. Dawidi yari yaramenye neza ko intambara yose ihagurutse atari yiwe, ari y'Imana. Rero nawe nagira nkubwire muntu w'Imana, ikibazo cose urimo, intambara yose uri kuracamo, genda ku Mana. Niwironderera inzira wewe ntizoshika kandi uzoyivunikiramo. Ariko niwarondera Imana ukayibwira ngo Mana ikibazo cabaye, ntaco nshoboye kwikorera, ngwino ntabare, ngwino ntabare, Imana izokwentervene. Dawidi ahandi arasubira agenda asanga aho ingabo ziryamye basinziriye ubutikoma, afata icumu ry'umwami, afata n'umukuza wiwe arabitwara. Yari kusogota icumu rigatobekeranya, nta no bari kumubona. Ahamagara umwami ati mwami, ati urabona ko naguhawe. Izo ncuro zibiri zose yaramuhamagara amubwira ati raba umutama nawe urakase, nije nawe ukase, raba icumi n'umukuza wawe ntabyo mufise.
ati none uri kumpigira iki? Ariko burya si we yamuhiga, yahigwa na Satani kugira ngo ntashitse umugambi Imana yamuteguriye. Ariko nagira ndakubwire ngo ni wizigira Uhoraho, ibyo yagusezeranije byose, haleluya, haleluya, ibyo yagusezeranije byose atana kimwe kivuyemo, byose uzobibona. Amen. Dawidi rero yari yaranywanye n'Imana, haleluya, ngo azoba ubuhungiro mu bihe by'amagorwa, ngo kandi abazi izina ryiwe bazokwizigira, kuko wewe Uhoraho udahemukira abakurondera. Haleluya. Mwumvise, Imana ntishobora guhemukira abayirondera. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nkunda abankunda kandi abandondera umudahumeka nibo bambona. Haleluya. Rero intambara zose uri kuracamo ziha Imana. Haleluya. Ziha Imana. Kandi nasanze iyo uzihaye Imana byoroha, uroroherwa mu ntambara urimo, kuko uba ufise iyindi protection idasanzwe ku buzima bwawe. Haleluya. Uba ufise n'ihumure ry'Imana, uba ufise ububwira kandi ukabuzi ko yakumvise. Akurazi kuba uri mu kibazo ntugire n'uwo ukibwira, ariko Imana iragutega ugutwi, yakumva hama ikakurungikira amahoro yayo, hama ikakira ibibazo byawe bikabifata mu kiganza cyayo. N'abakubona bakabona atari we wikoreye ibyo bibazo, kubera hari uwabifashe. Haleluya, haleluya. Hari umuntu ngo yasezeranye n'Imana, ngo iramubwira ati muri izi ntambara turi kumwe, ntugire ubwoba, ntihoge tugende. Ngo bakagenda, ngo akabona ibirenge 4 mu mucanga, bakagenda ngo hama ngo bashika ahantu hameze nabi. Arahindukira ngo abona hari ibirenge 2 by'umuntu umwe. Arahaca muri strago bimugoye, biramugora. Hanyuma ngo bavuye aho hantu hari ingorane, asubira kubona ibirenge 4. Ngo hama ngo acaramubwira ngo ariko ngo wampenze, ngo nashitse ahantu hakomeye uranta, none dushitse ahoroshe uraje. Ngo Imana iramubwira atumva, ati harya nabonye wowe utohaca, biba ngombwa ko ndaguterura. Haleluya. Ati biba ngombwa ko ndaguterura, ati hanyuma ubu rero ibibazo hashitse hameze neza, urashobora kugenda wenyene. Haleluya. Rero bantu b'Imana, Imana iduterura iminsi yose. Intambara nyinshi umva ni ibiduteruye, iraduterura ikaturenganya ibihe bikomeye, hamwe nawe utanga ukavuga ngo mbega ibi bintu byagenze gute. Rero umuntu w'Imana, ikintu ndakwifurije, reka guhungira ahandi hantu na hamwe, ntushake kwihoresha ikibi kindi, ariko wewe wame ivyamwe, wewe ube umva ugutanga umugisha, ube uguzana impinduka, ntuwukongereza ibyago ku bindi. Haleluya. Ibyo bishobora umeze gute? Bishobora uwegamiye umwami. Haleluya. Akamana ihumure ryiwe. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Uri Imana yo kwizerwa no kwizigirwa, uri Imana idahemuka kandi idahemukira abayo, uri Imana ikundana, wadusezeranije ko utazokwigera utureka twenyene, ariko waravuze ko byo ducamwo byose Mana turi kumwe nawe gushika ku mpera y'isi. Rero n'ubu nisengera na bene data, mwami Imana tugumane nawe uko bukeye nuko bwije, twunamurira amaso yawe kuri wewe uko bukeye nuko bwije, uko ariho honyene tuziga ubutabazi. Urakoze kuvyumvise, icyubahiro cyose kibi cyawe, n'izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.